pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindimayang'anira kuti uyu ndi ndani, sindiyang'anira chipani, sindiyang'ana dera la munthu, sindiyang'anira mtundu wa munthu, sindiyang'anira chigawo. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ine ngati nditi ndizaphedwa chifukwa cha chilungamo. Ine ngati ndizakhale kundende ndizakhala kundende chifukwa cha chilungamo. Ndipo ndimakhala okondwa kwambiri ndikamachilankhula chilungamocho kuwalankhulira makamaka anthu osauka amene amakhala ndi mawu, amene amaphinjika, amene akuvutikabe mu dziko lawo, dziko limene linayenera likhale la mkaka ndi uchi, koma amene akukondwa muno Malawi ndi okhaokha olemera. Lero ndilankhula nkhani zikuluzikulu, makamaka malangizo opita kuboma, nkhani za fetereza wochipa mtengo, nkhani za AIP zimene zakumana ndi mavuto opsa kwambiri. Ndipo ngati sitisamala ngati ziko, muziwe kuti chaka ichi chikubwerachi kukhala njala yopsa kwambiri imene sinaonekepo muno Malawi. Koma nkumafusafuso nkunena kuti kodi mmene tinayambira kunena muja, antanyiwa amene anayambira kunena muja, ma-activist ena a genuine osakhala ojiya, a fake, ongomafuna kumaoneka ngati iwo ndi ma-activist koma akufuna kuti azikhutitsa mimba zawo. Tikunenatu amene anayambira kunena za AIP. Kodi aboma mukupangapo chani? Apolisi mukupangapo chani? Komanso lero tiyalirira anthu onse amene akuvutika ku ma estate akutcholo, ku Nkatabe, Luwalaze estate, komanso ku Mulanje. Komanso tiyalirira onse amene akugwira ntchito ma Chinese companies amene afika sopano size yomenyedwa. Koma tisanatero ndinafuna ndikukumbuseni a Malawi kunena kuti zaka zapita mbuyomo ziwiri zitatu udaphedwa uja amatchedwa Buleya Lule, ndipo imfa imene inali imfa yomvetsa chisoni, imene malipoti anachita kutuluka kunena kuti amachita kuotchedwa ndi iron. Aliyense Malawi woziwa kufunika kwa moyo adali ozizidwa kwambiri. Ndipo chilungamo chidachitikadi kuti apolisi amene anapanga zimenezi adamangidwa onse. Koma lero ndinati ndikuuzeni a Malawi kunena kuti apolisi aja atuluka, mukhoza kulesa. Ndizoona ndi apolisi aja onse amene anakhuzidwa ndi imfa ya Buleya Lule anatulukatu, ndipo inuyo simungakhulupirire onse anatuluka. Kumafunso nkumati kodi nkutero, kodi akanakhala kuti ndi anthu osauka amene ena ali adakalibe mu ndende pano, koma milandu yake kuyifufuza ni milandu yosagwira, zikanatheka kuti anthu amene watuluke? Pa dziko lapansi chilungamo palibe. Chilungamo ngati chilipo pa dziko lapansi ndi cha anthu olemera. Ndaonera pa imfa iyi pa mulandu uwu wa Buleya Lule, ndipo sindikudziwa kunena kuti kodi abale ake kumene aliko, ana ake kumene aliko, akazi ake kumene aliko, akamva kapena atamva kunena kuti anthu onse amene anakhuzidwa ndi imfa imene ya Buleya Lule atuluka, anga akumva bwanji mumtimamo? Ndizomvetsa chisoni kunena kuti chilungamo kuno ku Malawi kulibeko. Ndipo apa tichite declare kunena kuti ife anthu osauka tizilira ndi kusauka kwathu, chifukwa chilungamo chimapita kwa anthu olemera amene amati akamangidwa amangokhala ku polisi kapena ku ndende mezi ochepa basi atuluka, ndalama zawo zimatulusa, kapena sopena akakhala kuti amangidwa amanamizira kudwala ndikumakakhala ku chipatala, koma akudziwa pasi pa mtima kuti sikuti yoto akudwala ya
koma akuthawa kundende, ndipo kundende ndi kwa anthu osauka okhaokha amene alibe kalikonse, anyapara, akapucheche ndi amene angakhale kundende. Ndipo dziko la Malawi lino sindikudziwa kuti kodi atazabwere ndi ndani, amene atazamuombose munthu osaukayo ndi ndani, amene azamuthandize munthu amene alibe china chilichonse koma ali kundende, amene alibe mulandu anangonamiziridwa. Komatu inu kundende kumati mukafufuze, muzikhala ndi mpata omakacheza kundende, mukhoza kumagwesa misonzi teire chifukwa ambiri aja ndi osalakwa. Even ajawo amasambuka aja amene anamangidwa ndi mulandu wa Albino Masambuka, ena mwa iwo anangomangidwa, ngati wa polisi wina ochedwa Chikondi Chileka anangomangidwa, koma iyeyo ankagwira ntchito, amachita undercover kuti afufuze kuti kodi ma Albino amaphedwa bwanji, koma bwana ake anakampachika munthuyo. Wina ndi uyu mbusa amene ananamiziridwa kuti anamugwirira mwana wace, akangocheza naye mwana kumuhaga, kumakhanga takumpyopyona Chikondi, iye osaziwa kuti pamene pajapo basi to akumangidwa. Mundende ni mwa anthu osauka, mundende ni mwa anthu amene alibe china chilichonse, ndipo azapitirirabe anthu osaukawo kukhala kundende. Lero malangizo anga oyamba kupita kuboma kunena kuti nkhani ya AIP ngati simusamalira nayo, imene takhala tikuinena kunena kuti madera ambiri kukuchitika za chinyengo, anthu akulipira ma 70,000, anthu akulipira ma 50,000, anthu akutenga fertilizer uja kumaka mgulisa 130,000 mafumu. Ngati nkhani imene iyi inu aboma, a minister a agriculture, komanso ku office of president and cabinet, ngati simuyang'ana bwino nkhani imeneyi, muziwe kuti chaka chamawa kukhala njala yoopsa. Ndipo amene atakuzane ndi nkhani ya njala imeneyi ndi anthu osauka. Mafusa kuti kodi mose mene tinayambira kunena nkhani za AIP, kunena kuti kwakuti kukuchitika chinyengo, chifukwa ndi dziko lonsetu, kwakuti district yakuti kukuchitika chinyengo, kumachinga kukuchitika chinyengo, kunkhotakota kukuchitika chinyengo, kaye akakhala kutiso kumene koko mwina MP yo ndi wa DPP, ndiye kukumapangika za chinyengo zambiri. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri, andi aboma munayenera mutengepo action, chifukwa mukhoza kuona kuli ya polisi amakhala ali pompo palibe chikuchitika, andi mavendawo akumutenga fertilizer uja ndikumaka mugulisa ma trading center, anthu akumamuona kuti fertilizer uyu ndi aboma. Ndi chifukwa chani anthu aboma ukapena apolisi sakuamanga mavenda. Nkhalidwe umene ukuchitika ukukula kulabe, chifukwa chonena kuti mavendawo akatenga fertilizer sakumangidwa. Kale ukatuka ukapezeka ndi chinthu cha boma umamangidwa, koma padakali pano ayi anthu akumatha kumakatenga zinthu za boma kumaononga katundu wa boma koma osamangidwa. Ndi nkhani yomvesa chisoni kwambiri. So ma authorities ngati simutengapo gawo, ngati simuyang'anira nkhani imene ya AIP, muziwe kuti chaka chamawa anthu akhala ninja la kuopsa. Andi kumapangika zimenezi in the presence of police, akwa DC, akwa agriculture, kumapangika zimenezi anthu kumagula fertilizer mwa chinyengo, mavenda kumagula fertilizer. Ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Nkhani yachiwiri imene tikufuna kukambirana lero ni nkhanza zimene zikuchitika m'ma estate, ku Luwalaze estate ku Nkhata Bay, ku Thyolo komanso ku Mulanje. Kodi inu anduna okhuza ndi za ntchito, labor minister, mukuziwa kuti padakali panopa ma estate anasiya kulemba anthu ntchito, amangowapangisa ganyo ya mezi iwiri, 2 weeks, basi akati choncho achose azaitaneso. Nkhani yake ndiyo thawa pensioni. Ma estate mukale kuli azungu, anthu ankagwira ntchito yolembedwa, ndipo ankagwira ntchito yopasidwa pensioni. Akagwirako ntchito zaka zawo zingapo, ankamanga nyumba zawo za malata, ankayamba business yawo. Koma leroli boma litasintha, makamaka ma estate mutasintha, ndikubwera anthu okuda aja anayambamo zawo. Ndipo ngati kuli munthu oyipa kwambiri ni munthu okuda. Andi nenda chita discover kunena kuti anthu ambiri akuzunzika ma company osiyana-siyana ngakhale mboma mmene chifukwa cha munthu okuda.
munthu ukuda anada ndi mtima omwe ndipo kuli nkhanza zimene tikupangana amalawi tokhatokha. Kafukufuku waonesa kunena kuti maestate mu atachoka azungu atatenga anthu okuda maudindo anayamba kumapangamo nkhanza, kuwagona azimayi, komanso kufuna kumalandira ndalama kuchokera kwa anthu, komanso kufuna kumatenga ndalama za azungu zijazo ndi kumaanamiza azungu ngati akupereka pensioni pomwe sakupereka pensioni. Andi panayenera inu aboma mutengepo gawo lalikulu, mupange kafukufuku, mukapita ku Luwala's estate anthu afika saizi tsopano yomamenyedwa. Mukapita ku Luwala's estate mukapeza kuti kumene koko kuli mkangano pakati pa anthu akunkhatabe komanso amwenye amene atenga Luwala's estate kuwalanda even malo awo. Malo to alandidwa ku Mulanje, malo alandidwa ku Thyolo, kupeza kuti tiuja kufika pa khomo pa munthu wa estate. Andi izi ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti anthu akumabwera akunja kuchokera kunja ndikumazatenga malo muno m'Malawi, pomwe polisi ya mayiko ena sizimatheka munthu wobwera ndikupeza malo muziko, koma kuno ku Malawi ndikophweka kwambiri. So anthu akuzunzika koopsa m'maestate anthu zija zokuti kunali ndalama zapamwamba zolandira ujeni chaka chikamata zimeja zidatha kalekale. Andi panayeneranso kuti aboma inu mukanapanga machawi kunena kuti muzuse maestate ena ndi ena amene alisoni ndi eni yake, kuzusa maestate amene wawa ndiye kuti m'Malawi muno tizikhala ndi tiyi wambiri, tizikhala ndi chuma chambiri, komanso ngakhale chimanga chimene tikoza kukhala nacho chambiri. Koma ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri, aliyense akungopanga zake, aliyense akungopanga zimene akufuna. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndiyokhuzana ndi mchitidwe wa ma-Chinese umene wafika tsopano podandaulitsa. Amalawi akumenyedwa koopsa, madrivers akangoyenda koma fuel kungochepamo atiwo ndiye kuti umakamwa fuel. Tapita ni ukuku kubalaka mukaone mmene ma-Chinese akuzunzira Amalawi. Kodi tu inutu kulitu Malawi munotu muli nkhanzatu, ukapolo tu ulimo betu, usamunda udakalibepo tu Malawi muno, koma mwina zipangira kuti mwina anthu ambiri aboma simayenda, akulu inu simapita ndikumakamva zimene anthu akukumana nazo. Vuto la anthu aboma ambiri amati akapita pa estate kapena pa company kuti akachite inspect ma working conditions ya Malawi amangolandirapo ndalama. Izizi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Anthu amene anayenera kuti ateteze Amalawi sakuwatetezanso, koma akungoona za mthumba mwawo, akungoona za mmimba mwawo. So kubalaka uku kuchokera company imene ikupanga ma-Chinese amene akupanga nsewu ochokera Mbalaka pakana kuliwonde akuzunza anthu koopsa, akumenya anthu. Kumafika ujeni Chinese ja kumapaka huwa kumamenya anthu, anthu a polisi akungoona. Izi ndi nkhani zomvetsa chisoni. So panafunikira kuti inu aboma mupange machawi, muyang'ane kumene kuku kubalaka amene ma-Chinese akuzunzira anthu. Bon Kalindo, the DC. Mwana uopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.